Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, comme d'habitude, hein, bienvenue dans ces émissions consacrées à la musique, à la musique de l'océan Indien, à la musique de La Réunion aussi, parce que dans cette émission qui s'appelle Koz pou nou, son mo kréol, koz pou nou veut dire allons causer, allons discuter, allons parler, allons parler de la musique, bien entendu. Quelquefois, nou déborde un petit peu, nou sé un petit peu à côté de la musique, c'est ce que fait les personnes, les musiciens, les artistes, les chanteurs et tout ça. D'ailleurs, on a une petite émission maintenant qui passe chez nous qui s'appelle Passion d'artiste, i parl d'autre chose que la chanson, hein. Aujourd'hui, nou néna quelqu'un qui est là depuis des années, des années, des années, hein. Presque tout à l'heure, nou navé quelqu'un té la, hein, le groupe Lumière, tout à l'heure la di, té, mi koné mésyé la, moin té pti konmsa, kan moin la vi mésyé la shanté, shant Mon Bondié, hein, é Mon Bondié la, hein, la resté, la resté, hein. É la, li lé la aujourd'hui avec nous dans cette émission Koz pou nou. Li apèl Jean-René Lovelace. Bonjour Jean-René. Bonjour, lé la. Jean-Claude, lé la. Ou lé bien osi ? Ben, lé bien. Ah, Jean-René Lovelace. Ben, apré, mi tien osi souèt in bone ané tout sak demoun ke moin la pa rankontré osi. É mi remèrsi Kanal Austral é TV Piment d'avoir fé in gran travay pou moin, pou tout bann artis. É osi, mi remèrsi osi ma fanm Sabrina, ki la partisipé sur mon dernier album ki lé sorti lané pasé. D'accord, alors, ouais, dernier album, mé la avèk moin la, aujourd'hui, dernier album la, ki apèl Té na la lang, oui. Hein, kisa, sé pa madam, non, na la lang. Non, pa li. Hein, ah, sé demoun, ah, hein, demoun, mé madam osi, défoi, na pa la lang, sa. Madam, hein, konm mésyé osi. Mésyé, tout parèy. Mésyé. Ah. É out album lé sorti lané dernièr, mé lané dernièr, nou la pa u tro lokazion de voir aou in ti pé, parske bon, aou travay osi, hein, é in album de sept titres, hein, Té na la lang, Nous sommes destinés, Roul nout séga, enfin, bref, in pakèt de morso dedan ki pé retrouv sa. In morso, in album k'ou la fé avèk Oasis ? Ouais, Distribution, Oasis. Distribution. Avèk la partisipasion kamarad Richard. Ah bon ? Kamarad Richard. Na logo Kanal Austral osi dèrièr. Oui, na logo Kanal Austral, parske mi dékouv, mi dékouv, an tou ka. É Kanal Austral osi, ansanm. É out album la, sa sé out konbien sa ? Parske ou fine sort dé troi, non ? Ben, sa, dizon, i fé amoin lo 14èm. 14èm album. 14èm, oui. Ou rann kont, 14èm album, talèr la, konm a di azot konmsa, ke Bondié la gard ali, parske ou la shant Mon Bondié. Sa, sété in morso k'ou la shanté na trè lontan, sa. Ben, Bondié la gard mèm sa, parske pou fé 14 album la, i fo lèv gran matin, hein. Ah. É morso Mon Bondié la, hein, i dat de konbien de tan, sa ? Ah, Mon Bondié i dat omoin, sanson, moin, 15 an. 15 an ? 15 an. 15 an, mé na bien plis ke sa ke ou shant, hein ? Ben, na bien, parske o dépar, moin la komansé avèk lo group Oraz. Moin la fé in sanson ki la fé in siksé, i apèl ali Tantine Koméraz. Tantine Koméraz, ouais, sété aou sa ? Ben, sété moin. Hein ? Ouais, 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 ouais. É apré, moin la, pou fé mon karièr tousèl, moin la kit lo group Oraz, mé moin la fé dirèk Jean-René Lovelace. Ouais, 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 ouais. An solo. Ah, hein, dakor, alor, hein. É apré, ou néna in pakèt dalon ki lé a koté d'ou, dé troi marmay lakour, té la mèm. Ben. É kan mi parl marmay lakour, mi parl Yanis, du group Improvisé. Oui, Yanis. Anfin, na bien dot ankor, hein, banna. Sé bann dalon avèk ou mèm, sa ? Ben, dizon, lé pré moin, mé plito bann kamarad Sint-Sizane, hein, Nabiel, sa. Ouais, ouais, ouais. É ou tou lé tan ankor fé la mizik aktièlman ? Ah, i fé touzour, ben la, moin pou, on poz in pé. Hein. Pou voir. Donk, konm la, konm lo CD, i vann pi tro, tro. Donk, fo pa tro présé, konm avan, tou lé zan, fé in CD. Sé pa rien. Dizon, la, konm la, fo pran in ti pé lo tan. Ouais, mé ou la pran, ouais, pa tro lo tan, ou fé 14. 14, mé apré, 2 zan de sa. Prèsk in tou lé zan, non ? In tou lé zan avan, ouais, mé apré, 2 zan de sa, ke moin la arèt in kou santé pandan omoin 2 zan, konm momon la fé in aksidan, ouais, ouais, li té mor. Donk, ouais, ouais, moin la fé in dèy. Ou la fé in dèy, ouais, pandan 2 zan. Sé pou sa ke nou la pa trouv aou pandan lontan, parske avan o dépar, ou té la, ou té avèk nou, parske mi rapèl lé promié klip ke nou la fé, sé nou la fé lo bann promié klip, mé na omoin 5 an, 6 an de sa, hein, mèm, ah, sé pa plis, mèm. Plis, mi kroi pa, parske Kanal Austral, nou la rashté Kanal Austral, néna 6 an. 6 an. É donk, dan lé promié débi, oui. É bin, nou té rod ankor bann shantèr, nou di bann shantèr, parske bann zartis isi a La Rényon i kroiyé ke na sizan sa ke nou té difiz solman, mé i savé pa ke nou fé komansé a fèr dé ti zémision, é komansé vréman, sété, konm i di, le balbutiement de Kanal Austral, mé na sizan de sela, é donk, ou fézé parti de sé promié la, ki fé lé zinterviou. Na sizan, apré, na pi anvi aou ditou. Bin, sizan pli tar, ou rovien. Ou rovien, ou rovien. Voilà, ou rovien. Ouais. É ou rovien avèk in morso ke ou lavé shanté avèk Orage, la, koman ? Orage, é Tantine Koméraz. Tantine Koméraz, hein ? Tantine Koméraz, hein ? É Tantine Koméraz, la, nou gingn fé ali in kou, la, morso la ? Oté tantine, tantine koméraz, mi di atoué in zour ta fé moun mon raz. Oté tantine, tantine koméraz, oté, mi di atoué in zour té va kit la kaz. Lé bon, bin, ékout, nou fé ali tout suit, alor, lé bon ? Bin, lé bon. Gitar, mi pran la bas, épi nou fé morso la tout suit, lé bon ? Lé bon. Alé, a tout suit, alor. Oté tantine, tantine koméraz, mi di atoué in zour ta fé moun mon raz. Oté tantine, tantine koméraz, oté, mi di atoué in zour ta va kit la kaz. Kosa ke la ariv atoué mon tantine, kan mi sa travay, ou lé ankor dan li. Lo soir kan mi ariv, moin lé fatigé. Ou di amoin konmsa, in zour ta kit la kaz. Kosa ke la ariv atoué mon tantine, kan mi sa travay, ou lé ankor dan li. Ou di amoin konmsa, ou lé fatigé. In zour mon noir, in zour ta kit la kaz. Té tantine, tantine koméraz, mi di atoué in zour ta fé moun mon raz. Oté tantine, tantine koméraz, oté, mi di atoué in zour té va kit la kaz. Kan moin néna kopine i vien la kaz, ti di pa rien, ti gard amoin an travèr. Kan i ariv lo soir, ti zir amoin, ti di amoin konmsa, in zour ta kit la kaz. Kan moin néna kopine i vien la kaz, ti di pa rien, ti gard amoin an travèr, oté. Kan i ariv lo soir, ti zir amoin, ti di amoin konmsa, in zour ta kit la kaz. Oté tantine, tantine koméraz, mi di atoué in zour ta fé moun mon raz. Oté tantine, tantine koméraz, oté, mi di atoué in zour té va kit la kaz. Oté tantine, tantine koméraz, mi di atoué in zour ta fé moun mon raz. Oté tantine, tantine koméraz, oté, mi di atoué in zour té va kit la kaz. Ébin, nou rovoila apré se morso, mi poz mon gitar bas atèr la. É Jean-René poz son gitar lot koté laba. Sa fé parti dé promié morso k'ou la fé, oui, sa, hein ? Sa sé lo promié morso. Promié morso. Ke nou la fé avèk, konbien d'tan, a pé pré ? Sa na omoin 20 an. 20 an. Ah, i dat. 20 an. É ou voi 20 an la, hein ? Mé lé ankor d'aktualité, hein ? Ankor d'aktualité. Tantine koméraz. Oui. Sa la touzour égzisté, sa. Touzour égzisté, sa, hein ? Anfin, di tantine koméraz, mé koméraz, sé pa rienk bann madam ki fé koméraz, hein ? Bin, koméraz, lé zom, koméla, i fé plis koméraz ke madam, koméla, hein ? Oui, parèy, tout légalité, hein ? Parèy, tout légalité, la parité, voilà, dan la parité, nou tout i fé in pé koméraz, hein ? Bin, ah, nou osi i fé koméraz. Bin, tout lé parèy. Ouais, ouais, ouais. Défoi, ou pans mèm pa ou antann fé koméraz. Oui. Bin, ou antann koz si intèl, soi-dizan, ou antann koz in pé bien, si bien, lé pa vré, pétèt parske linformasion k'ou la gagné lé pa vré, pétèt koméraz dési li, ou la. Lé parèy. Hein, é lontan, kan ou la ékri se morso-la, ou lété dan le kontèks. Non, bin, lontan, sa, konm mi di aou, sa la touzour égzisté. Ouais. An fèt, mi vé dir, sé in afèr la ariv aou, oubien in afèr, in moun la ni oir aou, la di aou konmsa, ékri in morso konmsa. Non, non. Amoin, konm mi di aou, mi gard zalantour, mi obsèrv, é mi oi koman lo bann moun i fé, alor. Ouais, ouais. Donk, voilà, ékri in shanson dési. La, ou la ékri le morso, konmsa. Konmsa, bin, la marsé. Ouais, ouais, ouais. É ou la vi dopi dan le tan ou té la, na 20 an de sela, é mintnan, ou la vi in ti pé lévolision de la mizik, ou la vi in ti pé lévolision dé zékritir, kan demoun sa ti di, sé lé mèm shoz ke té di dopi avan, oubien la shanz in ti pé d'apré ou ? Non, dizon ke la, la shanz in ti pé o nivo, pétèt o nivo la mizik. Ouais. La mizik la évolié, mé la parol, mi na linprésion, la parol, i rès. I rès. Shanz pa sa, non ? Ouais. Lontan, té shant pou mon Kafrine, konm la, na touzour Kafrine dan le morso. Na touzour Kafrine dedan. Hein, té shant zistoir okipé, zistoir la di la fé, bin, na touzour zistoir la di la fé mèm, na touzour, solman ankor le parol in ti pé plis. In ti pé plis aranzé. Lontan té brit, lontan, non ? Ouais, lontan té pli brit. Té pli brit. Lontan té shant pa, parske té natirèl. Non, mé lontan, konm ti prodiktèr, kan ou na in prodiktèr, li près pou fini. Ah bon ? Ouais. Hein. I fo anboit sa 8 moi. Ah bon ? Donk sé pou sa ou pran le tan arondi lé zang. Ah, la pran le tan, ouais, la pran tro le tan pou fé. Ouais. É konm la vant CD, avan, té pa parèy konm la. Hein. Mé lontan, dan lé promié CD k'ou la fé la, la ou té vann konbien ? Ma té... Té inprim konbien ? Konm avèk in prodiktèr, ou koné pa konbien. Ou koné pa konbien ? Ou koné pa. Mé koman ou fé pou gingn larzan apré, kan sa rod larzan ? Non, la té fé in kondision avèk le prodiktèr, non. In forfé. In forfé. Donn amoin tan, épi bin, apré, alé, inprim sak ou té, apré, o nivo la SACEM, la té gingn. Té gingn apré la SACEM. Té gingn, ouais. Donk, i vé dir ke si le morso la bien marshé, ke la vann 10 000 albom, é bin, si la di konmsa, i donn aou 2 000 éro, é bin, tout le rès pou li, bin, tout le rès pou li. Épi apré, ali osi, té zoué gro. Ouais, té zoué gro. Té gingn lé spèktak. O nivo la SACEM, sa la, té gagnan. Avan, navé bonpé spèktak. Avan, navé spèktak lontan plis k'avan, i paré ke mintnan, non, non, konm la, avan, navé spèktak. Tousèl ou gingn fé spèktak. Ah bon ? É konm la, fo néna lansanm, 10, koi. Ah. Mi fé in bonpé shantèr. Lé bon, alor. Mé ou lé bien akonpagné parske mi koné moin mintnan avèk Yanis. Yanis, group Inprovisé. Inprovisé. Banna néna in ti studio d'anrozistreman é tout, sé zot, ouais, sé zot laba. Hein ? Oui. Ou anrozistr in pé sé zot osi laba ? Voilà, bien. Normalman, mi néna in prozé pou anrozistré in kou, sé li. Mé sa, i é in kou, parske moin, mi parti in pé partou. Hein, hein. Ma fine pas prèsk tout studio La Rényon. Ah bon ? Ziska Moris, ma parti avèk le group. Sa, ma la nou kontan avèk le group Win Blues. Ah. Bin. Ah bon ? Nou la shant séga, ala nou kontan. Apré, moin la shant séga, Viens mon amour. Sa, sé a marsé. Ah bon ? Bin. Ah ouais. É nou fé in ti kou plézir, Yanis, épi nou mèt in kou le morso, in morso du group Inprovisé. Yanis, i shant avèk sa fiy. Sa fiy, ouais. Hein, hein. É le morso i apèl Harmonie naturelle. Lé bon, nou ékout in ti kou, alor. Lé bon ? Lé bon. Ok, alé, apré nou rovien. Pétèt anou lotèr, si la vi lanpiré si la tèr. Pétèt anou lotèr, si Dié i antann pi nout priyèr. Pétèt anou lotèr, si la vi lanpiré si la tèr. Pétèt anou lotèr, si Dié i antann pi nout priyèr. Lom lé antrin détrui la tèr èk tout son bann zistoir nikléèr. Li rèspèk pi larmoni natirèl dési la tèr. Lom lé antrin détrui la tèr èk tout son bann zistoir nikléèr. Li rèspèk pi larmoni natirèl dési la tèr. Pétèt anou lotèr, si la vi lanpiré si la tèr. Pétèt anou lotèr, si Dié i antann pi nout priyèr. Pétèt anou lotèr, si la vi lanpiré si la tèr. Pétèt anou lotèr, si Dié i antann pi nout priyèr. Wi, Bondié laò i plèr, son bann zanfan la pa soufèr. Li vé pi rouv son zié, li oi la mor an zourné. Wi, Bondié laò i plèr, son bann zanfan la pa soufèr. Li vé pi rouv son zié, li oi la mor an zourné. latèr. Si la vi la anpiré si latèr, mé Tata nou lotèr, si Jah i antann pi nout priyèr. Mé Tata nou lotèr, si la vi la anpiré si latèr, mé Tata nou lotèr, si Jah i antann pi nout priyèr. Bondié la donn anou la vi, èk in tèr pou nou vèy dési, poukosa détrui ali ? Bondié la donn anou la vi, èk in tèr pou nou vèy dési, poukosa détrui ali ? Mé Tata nou lotèr, si la vi la anpiré si latèr, mé Tata nou lotèr, si Jah i antann pi nout priyèr. Mé Tata nou lotèr, si la vi la anpiré si latèr, mé Tata nou lotèr, si Jah i antann pi nout priyèr. Si la vi la anpiré si latèr, si Jah i antann pi nout priyèr. Si la vi la anpiré si latèr, si Jah i antann pi nout priyèr. Si la vi la anpiré si latèr, si Jah i antann pi nout priyèr. Si la vi la anpiré si latèr, si Jah i antann pi nout priyèr. Harmonie Naturelle avèk le group Improvisé. É le group Improvisé, bon, la, sé in pé, aktièlman, ou lé in pé avèk zot, ou anrozistré in pé avèk zot. Mé talèr, ou la di amoin konmsa, avan le morso la komansé, ke ou la fine fé prèsk tout lé studio de l'île. Ouais. Hein ? Koman sa se fé, ou pa ti gard kèl méyèr marshé ke lézot, kèl méyèr ke lézot ? Non, ben, avan... Ou la prospèkté, ou la fé in apèl d'of, Non, non. Poukosa ou la pa ti oir tout bann la ? Tout bann la, dizon, konm nou lavé in prodiktèr, i apèl Robert, mi salié o pasaz. Hein ? Robert Taiton. Ouais. Avan, li té le prodiktèr. Hein ? Donk, sé mézir nou té oir studio, té rod in pé le son. Donk, sé mézir la parti Oasis, Saint-Denis, tout, nou la parti in pé partou. Mé avèk Oasis, ou la rèsté avèk Oasis parske Oasis lé devenu kan mèm out prodiktèr, hein, sèt-la, parske sé li mon prodiktèr, distribitèr osi. Distribitèr, ouais. Hein, distribitèr osi, hein. La, moin la retourn avèk Oasis. Hein, hein. Ah ouais. É sé koi se 14e album la, k'ou la sorti lontan apré la, in vié rèv oubien lété vréman désidé, ou la di, mé sa fé in 14e album ? Ben, dizon, konm mi èm la mizik. Ira pa, tank ma gingn shanté, mi nora ankor la voi. Ou la fé mèm lalbom. Ma fé mèm. Kan mi gingn api, ma arété. 14 album kan mèm, é out kaz, néna dé 14 ranzé, konmsa ? Non, non, ma la mèt lé ranzé dan in mal sou lé li. Dan in mal sou lé li. Ah ben voilà, mi di sa. É bann shantèr konm la, sa, hein, i mèt pa dan kof, i mèt pa déor, dan in mal sou lé li. É ramasé, ramasé bien, trézor, é dan lé 14, hein. Ben, néna de tout. Voilà, omoin konmsa, in zour, kan i pas le machin, kan sra in ti pé pli azé, i di, marmay, gèt kosa moin la fé, gèt kosa moin la shanté. Hein ? Parske, konm i di, ou pa désid pou arèt shanté, ou mèm la di amoin, néna in vié madam, kèl az ? 94. 94 an, é ni shanté shé nou, mésyé, madam Alméon, ouais. Li gingn ankor shanté, fé in CD. Oui, la shant le morso, in ti morso, Kas pa la kord, kas pa la kord, mi sé pa koi. Hein, si va di, mon garson néna 12 an, li shant rienk sa mèm tou lé zour, hein. Mé shanson, madam, 94 an, ah, li gingn ankor shanté. Ben, ouais, donk, i fo éspéré osi. Va gingn ankor shanté, parèy ke shanté. É ankor, hein. Alor, néna dé shantèr aktièlman, lé an vog é ke nou koné bien, hein, dé kopin osi, hein. Ou parl amoin talèr de Cédric, Cédric du group Analyse, hein. Analyse, oui. Hein, Cédric Grondin, hein, avèk son frèr Christian Grondin, ke nou fé in ti koukou la, parske Christian lé souvan avèk nou. Oui. É Cédric, ou koné ali bien ? Oui, oui, mi koné ali bien, konm moin, sé in marmay ke son, li néna in zoli voi osi, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Fo pou dir. Pi avan tou, Cédric, sé in konpozitèr, in bon konpozitèr. Ouais, li ékri pa mal de morso, hein. D'ayèr, sé li la ékri le dernié morso du group Famille Mélodie, par égzanp, hein. Sé le morso ki fonksionn bien, sa, sé li osi la ékri sa. Anfin, pa mal de morso. Oui, oui, sé... É li shant osi an mèm tan. Ben. É li néna in morso la ke nou la tourn dedan, dan se klip la, parske kan ou rogard le klip o dépar, li la fé in ti fèt, pi li invit nou tout, pi li di konmsa, li la bezoin in pé de figiran, hein. Donk, nou la parti fé figirasion laba dan son klip o dépar. É le clip i apèl Essentiel. Essentiel, oui. Hein, hein. Oui. Nou ékout in ti kou sa ? Ouais, nou ékout, alé. Lé bon, alor, OK. Essentiel, Cédric. Apré, alé pa rès la mèm, parske Jean-René Lovelace néna ankor zafèr pou dir anou. Kan la vi la fé ke nou kroiz anou, kan ou la di ou vé de moin pou touzour, moin té fine konprann, non, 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 ke moin té fou d'ou. Sé isi ke nou va démar nout vi. Oui, isi nou va konstrui nout fami é konbat ansanm. Non, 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 sèt la éséy kraz anou. Kom di sèrtin, pétèt out dé zié té fèrmé. Lé vré osi, ou mérit myé ke moin, mi koné, mé sé moin pourtan. Non, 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 ou vé opré de ou. Konbien de pèn é de soufrans nou la afronté. Mé kan i èm, tousa i kont pa, ou koné, kan nou lé ansanm. Non, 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 la poin lé pli for ke nou. Mé kinport landroi ou nou sera, mé kinport lé moiyin ke nou nora, mé lésansièl sirtou, sé ke dan tousa, i fo ke sé ou lé koté moin. Mé kinport landroi ou nou sera, kinport lé moiyin ke nou nora, mé lésansièl sirtou, sé ke dan tousa, i fo ke sé ou lé koté moin. Kan la vi la fé ke nou kroiz anou, kan ou la di ou vé de moin pou touzour, moin té fine konprann, non, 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 ke moin té fou d'ou. Sé isi ke nou va démar nout vi. Oui, isi nou va konstrui nout fami é konbat ansanm. Non, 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 sèt la éséy kraz anou. Kom di sèrtin, pétèt out dé zié té fèrmé. Lé vré osi, ou mérit myé ke moin, mi koné, mé sé moin pourtan. Non, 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 ou vé opré de ou. Konbien de pèn é de soufrans nou la afronté. Mé kan i èm, tousa i kont pa, ou koné, kan nou lé ansanm. Non, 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 la poin lé pli for ke nou. Mé kinport landroi ou nou sera, mé kinport lé moiyin ke nou nora, mé lésansièl sirtou, sé ke dan tousa, i fo ke sé ou lé koté moin. Mé kinport landroi ou nou sera, kinport lé moiyin ke nou nora, mé lésansièl sirtou, sé ke dan tousa, i fo ke sé ou lé koté moin. Ala nou la, ala nou la retourné. Nou la retourné sur le plateau de Koz pou nou apré le morso de Cédric, Essentiel. É nou lé toujour avèk Jean-René Loblas, in shantèr. Mi diré pa in vié shantèr, parske ou lé ankor in jenn marmay, mé in shantèr, néna kèlk zané dèrièr li, é avèk dé morso ke la kartoné, é dé morso ankor ke la ékri la dan le dernié album ke lé sorti, bon, na in an de sa apépré, in. É le Twéna la lang. Twéna la lang, oui. Twéna la lang. Mé sé tout dé morso, lé sèt morso dedan, sé dé morso solman inédi pou lalbom, oubien sinon sé dé morso ke ou la repriz osi, sa ? Déza, sur lalbom, néna dé repriz. Dé repriz. Dé repriz, apré le rès lé inédi. Inédi. Ouais. In, dakor. Konbien de tan pou mont in album konmsa ? Dizon, konm le dernié album, é konm madam Sabrina, ouais, ouais, ki ali partisip in ti pé dan nivo lékritir. Ah bon, alor ? Ben. In, i shant in ti pé osi ? Li shant in ti pé dési, la ti, li shant in pé dési, ouais, li fé in ti pé lé kèr. É donk, o nivo lékritir, mi fé, mi mèt in ti pé dedan. Ouais. Mi ékri, li koriz, shakinn li donn son lidé dedan. Son poin de vi. Ouais, son poin de vi. Ouais, ouais. Dakor, alor. É donk, lé parti ankor pou in gran épopé dan la mizik rényonèz. Ah, ben, ankor, ben. Ah, ou sé rienk séga, ou ? Moin, dizon, lalbom la, ma la mélanz in ti pé, néna zouk love osi dedan. Zouk love osi. Mé lontan, mi rapèl, ou té fé slow osi, ou ? É slow osi, ouais. Ma la fé slow. Parske kan moin té in pé pli jenn ke sa, ma dans dan slow, té fé osi, moin, in ? Ma la fé in pé slow. Apré, ma la fé in maloya dési in konpil. Ah bon ? I apèl Saroy Dolo. Saroy Dolo ? Ouais. In maloya ? Sa, sé la Marséy, sa, sé, ouais. Ah bon, dakor. Sa, la Marséy isi. Sa, moin té koné pa, moin té fé maloya. Ah bon, lé nouvo, sa ? Sa, na moin 8 an, 9 an. Ah, kan mèm ! Ben, ma la fé in maloya, ben, la bien marshé. Ouais, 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 ouais. É sé in konpil. In ? É la, ou na ankor dot projé, la, pou lavenir, la ? Ben la, mi néna in projé, moin, pou préparé. Apré, konm di, oh, mi ékout in pé lézot, kosa i fé. In ? É mi oi lo séga, si nou shant toultan lo mèm, la mizik, si, fo nou néna in ti roshèrsh dedan. É moin, lo séga, toultan, i rès lo mèm zafèr. Parèy ke avan, lavé séga, la trouv lo ritm malogé, lo ritm ségé. Mé la, fo in zour, fo nou trouv in nouvo ritm, in. Ah bon ? É pi dir, é ou travay dési, la, aktièlman ? Ben la, mi éséy, on va si gingn. Ou di pa nou kosa ou sa mélanz avèk, kèl koulèr ou sa fé pou fé done in ot koulèr, ben, séga. Ou éséy mélanzé, parske si toultan nou rès lo mèm séga, tout i di parèy, lo séga, koman, li va rès, koman, li va rès in séga mèm. Nora poin dot, in ot koulèr dedan. Fo nou rod manièr trouv in ot koulèr pou oir kosa i done. Ouais, ouais, ouais. In, dakor. San pou otan pèrd nout séga d'orizine, in, nout séga tradisionèl. Tradisionèl, oui. In ? Lé bon, in ? Dizon, nout séga tradisionèl, ankor, lé pa sa, ankor, sa nou shant koméla. La, lé in pé mélanzé, morisien. La touzour été, ah, mélanzé. Ah, sé séga nou shant koméla, in ti pé. In, parske, ah, ou la shant in pé morisien osi, ou non ? Ouais, ma shant. In ? Ou néna in morso i apèl Ala nou kontan. Ala nou kontan. Ala nou kontan, sé in kozman morisien, sa. In mélanz morisien. Koman sa sé fé ke ou la shant an morisien, ou, a in moman doné ? Mé donk, konm mi di, oh, ma té vé éséy in kou, akonpagn amoin avèk lo group Mim Blues, Maurice. Oui. Donk, mi di, ma fé in morso, mi mélanz in pé morisien dedan. Ma oir kosa i done. Mé lo CD la bien marsé. Ziska Madari laba, ma shanté, bann ti kaki matin morisien. É néna in pé morisien, mé bon, in pé bann rényoné, in, lo mèm fami kréol, mèm. Moin, konm la, mi diré. Rényoné, sé, dizon, lo mèm fami. Mèm fami, mèm, in. Lé bon, alor, La Rényon, Madagaskar, Sésèl, nou tout lé parèy. Ben oui, voilà, nou tout lé parèy. Sof ke, sa, lo kozé, pétèt in ti pé diféran. In, ouais, ouais, ouais. É ou sort in ti pé ankor tazantan, la, sa fé in ti pé soiré. Ouais. Bien, madam i amar ou la kaz. Ah non, mé la, konm mi di, konm momon, Ah ouais, sé vré ke an dèy, donk, voilà, sorti. É tro, mé voilà, ou va reprann in ti pé. Ben, la, ma atann, di ma ropran, komans in album, ma rofé in ot album. Ouais. Apré, ma komans sorti. Apré, ou komans sorti in pé. Ouais. In ? Lé bon, alor, OK, Jean-René Lovelace. É ben, nou, la, nou, ou lé avèk nou mèm, astèr. In, la parti pandan 4 an, 5 an. Ouais, nou komans. La, mintnan, ou la revni. Nou komans bien lané, nou va komans lané 2017. Voilà, ou lé parèy, Ignace, ou la retourné. Ouais, Ignace. In ? Ignace la retourné, kan li la retourné, li la fé in album, li apèl lalbum Retourné. Retourné. Voilà, in ? Lé bon, ah, ou, mi koné pa le nom de proshin album, le 15e, hein, mé ou va di anou sa bientôt. Ouais, sa, ma di bientôt, de tout fason. Lé bon, alor, Jean-René, mèrsi. Sera le promié. Voilà, mi koné, de tout fason, mi koné ousa ou abit, hein. Mi koné ke to ou tar ou va retourné. Ben, toujour. Lé bon. Ok. Ben, nou, nou té dan lémision i apèl Koz pou nou, hein. Ben, hein. Ou la retourn in kou dan sèt émision-la, parske rapèl aou, Koz pou nou, néna plis de 6 an de sela, sa, sèt émision-la. É inn dé promié émision ke nou, nout studio té ankor dan in karo kann, in ti pé loin, lot koté laba, hein, ou lété vni fé in émision avèk nou. Laba, oui. Voilà. Antretan, dolo la koulé sur lé pon. Bonpé, bonpé de téléspèktatèr la rozoinn anou, parske zordi, na énormeman, énormeman de kréol, de rényoné, de morisien, de malgash, dé jan de loséan Indien i rogard anou. É sa, sé in pé akoz bann demoun konm ou, sa. Oui. Bann demoun i fé de la mizik, bann demoun néna zafèr pou di. Pou di, apré osi, gras a osi. Ah, moin, mi fé pa rien, moin. Non, ou fé pa rien, mé nou na lo télé sou la min. Ah, non, ben, konm mi dizé kèlkin, amoin, sé in lokomotiv. Mais que serait une locomotive si la poin de ray pou li roul dési ? Ouais, tout i fé in ansanm, alor. Tout i fé in ansanm. Nou marsh ansanm. Ben, voilà, in lokomotiv, si la poin de ray, li rès dan la gar, li sort pa. Li sort pa, li sort pa. An tou ka, mèrsi bien. Lèr la fine arivé, i fo nou sava osi. É de tout fason, mi koné k'ou va revnir la proshèn foi. Ou néna osi in shanson k'ou la fé an fon noir shé nou, hein, dan nout ti studio ki resanm in ti boit de nuit, la, hein. É nou nora lokazion pandan tout se tan-la de voir sa. Mé la, sak mi sa di aou, sé ke, ah, mi sa pa lès aou alé konmsa san nou fé in ti kou se ti séga morisien la, parske moin, mi koné bien, bien séga morisien, hein. Ala nou kontan. Ala nou kontan, ouais. Ala nou kontan. Lé bon ? Oui, oui. Nou kit la ti, mi pran mon gitar bas, ou repran la gitar sèsh laba. Ouais. Pi apré, nou fé se morso-la. Non, nou fé le ti morso. Lé bon. É nou di, nou retrouv la proshèn foi. Lé bon. Nou retrouv alor. Ok. Alé, alor. Nou retrouv la proshèn foi. É moin, mi sa pran mon gitar é apré, nou sa fé in ti morso i apèl Ala nou kontan. Parske nou lé kontan kan nou na Jean-René Lovelace avèk nou. Alé, nou retrouv. Alé, orevoir. Ala nou kontan, kontan, ala nou kontan. Ala nou kontan, néna séga pou mèt lanbians. Ala nou kontan, kontan, ala nou kontan. Rényoné, Morisien, i mèt ansanm pou mèt lanbians. Mo di a momon, kosa fine kontan toi ? Li di amoin, mon garson, pou shant in ti séga. Mo di a papa, kosa fine kontan toi ? Li di amoin, mon garson, pou zoué in ti séga. Ala nou kontan, kontan, ala nou kontan. Ala nou kontan, néna séga pou mèt lanbians. Ala nou kontan, kontan, ala nou kontan. Rényoné, Morisien, i mèt ansanm pou mèt lanbians. Samdi pasé, moin lé dan diskotèk. Mo di a disc jockey, balans amoin in séga. Dan milié la sal, moin invit in zoli fi. Li di amoin konmsa, mésyé, pa bezoin alé tro vit. Ala nou kontan, kontan, ala nou kontan. Ala nou kontan, néna séga pou mèt lanbians. Ala nou kontan, kontan, ala nou kontan. Rényoné, Morisien, i mèt ansanm pou mèt lanbians. Mèm dan mariaz, lo batèm, lanivèrsèr, pou mèt in ti séga, pou avoir in bon lanbians. Azot Rényoné, i fo lèv la tèt anlèr. Si zot oubli zot séga, zot va pèrd zot kiltir. Roulé, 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 mon kafrine. Roulé lanbians rényoné. Roulé, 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 mon kafrine. Sa mèm lanbians morisien. Roulé, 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 mon kafrine. Roulé lanbians rényoné. Roulé, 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 mon kafrine. Roulé lanbians morisien.